Kei bel hih dan a panmun ngah ding bel kiam kha khol khan. Aman na bel hong khol kei na hiam Pasian deihna khan mah hi la ding teh. Ina tuni bang zong a tung baih pawl hi lo hang la nau cia la khol lo mah. Kei nung a bel uh ta mah teng teng. Hih dan teng tawh hi na. Bang pai bang Pasian hehpihna tawh hih dan a thai la khop hi le mah de. Koi ci gen dia dena Mang Sen te gen dan bang mah ina. Ta khat khawng i neih lingleng te. Kei bang ka gel tui hi leng. Zi neih ma lo tui khin hi lel lai ciam. A tua pek a lo a kilel khin mahmah hi. Ta khawng bang hang nei hi ciam. Kibehlap to tek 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 dan. Ci dan khawng hi na khuasung zong kel zong khat veivei pai leng kei wak mang thei ka mang thei. A nan no pen kui ting hi ka thei mi mai lo ci. Ci dan khawng hi na meeting khawng mun tuam nong khawng sam ni nei huan. Ai lo lo khawng sam lo. Ka dot kung dot dot na ka phong sung bel tam mai. Kui te ne kei tua kei tung tai men. Ka tung a wa gong ta na kha dom men. Ci dan ding neng to ka son ni cha mo ka ci dan na. Meeting khawng mo nung sap wa kong kido ha kei le lo. Lam thei lo le ne ci. A nunung a, a nunung a kei gen na ba sum kem pi uh ma de. Ci dan hi na i tha kong piak na ba sum kem pi pen a huh kisap lailai ciangin ah sum tampipi thei. Sum hong mel kei le zong i bak i kep ding lo. Ai bek i kemsak kei uh na a huh zong kicial mah bangin ah hong kidon zah sang zong a zah nih bang thei lel leu. Tua teng, tua teng,